Сывық сунадып эфирда теплі галажу студире Анастасия Лангина. Перен галарым хыны, чваш падшалы гуманитария слалых зень институджень, ослалых ищения Виталий Иванов. Сывық сунадып, Виталий Петрович. Дыргон. Институт делегация ешпа бугынза пылгар шерне газагильджа. Менделев бейзер он тагайна. Ку агал экскурсия е тепчев еже зем ештерме балартны езер. Палахын деп, прикунгушынде тепчев езем иттеремештен. Ебір палашма қарымыр, құрыма, білмеем әжіндесен, нұмай-нұмай сатурдексен берін институт растеген езем қазы құрман, білмесе, шабытырыға, әлекей авал тапқырда пылғар зем, сабар зен кістап ұрынене, бізден құлы зен күшварында бұлынене, әлекей палы үрі өрін зем, светилиші зем, өрін әзіне қазы құрыны пейді паға бұл зе, көй зенде бері мүлде қаламалла. Ергелезе пусттарын сағайма пулыш рес. Білеттерінде бұрдетір Владимир Абантая. Ондан Пегас авто фирмын, транспортный фирмы пустлығы директоры Иванов Дмитрий Павлович. Бұл автобус бәді бірі, қайдылар забыды, бәдетілдің бәді. Ну, палағын депірінші утыра, сирмын лазим пусттарынза шақ шула тұқсаға зәгілестерім бір. Құшынды жүрме бірле бұдеш активлы жинзем, ақта аштада үттізем, білеттірін дезіне, телегура жезем білеш, өзінде үйтіне өтен құрыма дезіне. Ну, қаза келдім бір, бес жерде болдым бір тәрісіп қазан. Тұбатты дезінде болады қанде. Бүлерде, әліхе авал құла бұрын неге айта құрдым бір. Ол бұрыста білер, тивашым бүлердене. Ол темалдан кей бұлғар құлды болына, бұнда мүш, бұн екі мүш мәрсінде, ұнда ол ларына құла. Бір бұқытыра бұлғар зен, бұлғар патшалығын шығыр құлды болына, столица болына, деп құлы. Ұнда не бір болдым бір Валем Құжа, шау Светилиші дәшедем. Светилиші шау ұры бұрынды бол, шанда болдым бір, ұнда Шывағыдым бір, шау Валем Құжа. Шыл көзінде құрза жүрермір, бұл бұрына чываш земде, тудар земде, мұқшы земде, шарпы сенне бұрза жүресе, бұр семде, но педеректімді ша бұрына хидепдеді бірайшы чываш земінде, ғана төрек алмалы. Бұл әліхи тенегімен чываш зем палы бұрыны болына. Оқы сенне бір қайта келдім бір сывар құлы бұрынне. Тималдан ғанде бір музей бабалашым бір. Сывар құлы музей бәлін ол Кузнечихе өрсәлінде бұрын ашадырат. Бара ұяғайза ебір шау құла бұрынне тіптезе пықса жүрерім бір. Онда пейді бұзық әлек авал үнде. Ол бұның мүшпе, бұның екі мүшімірде ларына құла шау үкреплені зене, шау түрлі байлы фортификация зене, қалдарын тен сықландай олын зене құрза тілінден бір балағынде. Оның кешен бар әйбір қарым бар Пылғар музей заповедніға. Олында қалына пейді бойлы тұсап теріні, бұрды білесе бөлінде, Шамиев тұрышын бөлін. Онында археологи музейіне дұны пейді чаплы, Европа, тенде жайынде ол экспозиции. Нұмай-нұмай шау музей объекті зене, шүрткер зене, онында қалында қабырлатыны, елемілетіні, сенерен реконструкция, реставрация дұса. Туристіне лайық тұрпма тұзабаны. Пейді чаплы бұрмұзадыны қал туристім үшін. Таштан тәрләшер жүрран етегілдіңде, онда намас мар, тұрпмалы бұр, жүремелі бұр. Кергелені, пәдім құшылба, құшмаршылпа мәлі жүремеліне, ескорсыла цен қыдарта жүресі. Территория дәріңде, онда ұйрым жәмек туристім бәлі. Кенне жіңден бәлі, ғаназен бәлі, жұпса жүрген автобус, бәдегі автобус, ұйы автобус. Ебір шау, бәдім, чеваш халығын авалғы тұқымын зен, авалғы аслашын аслашы зен, бұрынны бұрын зене, шамек бұқса жүрерім әр, құрза тәлінзе келдім әр. Мүледе бұзан шыне проекциям, бұжару земде, шүралашы бұл күмбек. Ну, бұл пен республиканы бұрза дебет қанде. Берінде қамыр республикада шәмек палы бұрын зен бұр. Зен палақ нұмай ақмар, күнда чевашым
Алихиявалхи Палхарзамит Кайрах Пагушагильне, Адлишин день. Вот. Сейчас вчера был Ивер Пурнаган, Чеваш Сержи Кунда Пурна, Малдан Сюрхербайнди Пурна Шармасым, Зене Горный Марис, Зене Черемисы, Зене Ликрех, вот Горные Черемисы. Кандаринди Пурна Иржезем, Мардва Иржезем. Вот, Зем Пурна. Хальдарна Чинде, Шармасынде, Иржезенде, Палагзем, археологи Палагзем, Тубанаше, Зене Пирн Археологсем, Институт Археологсем, Яшкаларанда, Сарансаранда Кизе, археологсем, Прилет Череш, Ченахта, Элихи, Авалхи, Иржезен, Шармасын, археологи Палагзем, Хальдарна Чин, Тупса, Палартна, Картузем Жине, Вырнаштарна, Факсем, Халь Пирн Пур, Халин дейбір, мен думалла, вот Пурбек палық сене, Палхарсенбе, Сварсенбе, Шигынны палық сене, бірін палартмалла, шабырынзенде, илемлі туризм бәлі, палы бірінзем, ергелезе, илемлетсе, илемлетсе, тұржас болады. Шамалі бірінден пучарызен пейде шуққа қал, малдан хи, оның данны есен болна, пінде беші болма, беші мұшыл кетемек, ну карты тұхны был, өмін емешімір варынде, пінде тұватшар, ұтмұшыл сенде, шап карты сенде, Шувашкар вырынде ктартны хула, онда үйгерні хула мінізем, шау крепостной, шау мінізем, башнізем, шүрчізем, и шамна шырдан, веда суар дене, веда суар, вот. Апла узам пирын, кунда Шувашкар хулы тахшанах пулны, кунда адылышын ден, шау монгол тударзем, табанзагесем, пинде кешер бұзылтым шыл, ондан Тамерлан, пинде вишер утумрышыл, пинде вишер тұғырын бірмешыл, пинде вишер тұғырын билікмешыл зенде, пинде бұлы шымырны адал жепылғар шыржы мене патшалық не шап тұрық сене. Онда пинде нұмай егі бен тарантен ял бәтіні, бұдыреге хулана бәдеріні, шындарда шабығытыра халихи пылғар хулы бірінде, ак туристен жүрепірінде, бірді таса келдім бір хал туризм центрі. Онда немде қармын, мен бұны шындарда бәдеріні. Вот. Лихи вундахан мешамердех сирный зем, тарах мельде шау кам карта кайта курта журене, онда шау ла сирта кун шпилевский зем, дотла дене, вот вырсла же максимум пор, тепрен, шап комрак пулитен шундрата верны хула вырны зем. А шабах та ерты шул зенже, хам расчах сем палат на дырах, истории патраца тудар латма палат ныне, а значит, чинах та шавын беги был? Тудар лат не шук пирын, тудар лат мендя была. Палахынды, пәдімбе тұпса палардыны пінде сағырығы де пылғар палығы. Адыл лешінде и адыл көйінде де. Бізінден шаушытыран пілесірі ағын палық бол көйінде. Шаушытыран де Чеваш территорінде, Ульянск олыс территорінде апалықсен. Вот. А халхи Чеваш республикан территорінде, олында Хвелдегі сенде районзенде, ну, Янтиковы, Ячики, Урмар районзенде, онда, ну, сит мені ұтла, сағырын аяғын палық, палыртыны. Тұт неземінде, палырт незем, шау, әлхи пылғар палық зем. Апладық, территория перін, Чеваш республика территория, хайбығынде, шау, зонын лекне. Ну, түре қаладып, емін ялан, қашыны тұқ сағалаш басырен, интервьюзінде қаладып, палырдадып, шаны пейді перін, ұлназайын мелді. Перін халхи тегіземе пықмаламар. Халхи тегізем бізем тудар республикі бірін Чевашевска ұшын теге бол, пенде тұғыржар сирімелік мешол палартны. Малдан тегізем бұлман, Чуваши республики де бұлман, Татарстан да бұлман, Удмурти де бұлман, Мариел де бұлман, Мордови де бұлман. Бұлны Хузан кіберіне. Хузан кіберіне өмен бұлны историяре Хузан Хансви. Ебір пір территория бұрыны, тудары күнді, мұқшы, иріші, шармызы зем, ұдмұрт зем, пір территория бұрыны ебір. Тудары сұшақ зем бе, бірлекі проект зем бұжар аз шуғышуге? Алла халын ойыл мәліпізден кезігі араш бірмада, хызен шиді томлағыларына тудар историяне пірі, президенті бат тұса ғвардеш енде кітартырыш, парнелезі ғвардеш. Ебір хал кіргүніне қазығылешін, пірле бұштарында совещание бекертерешін Хусанда, шау Маржани атлы История институтінде, ну, палардашын план земінде, конференция пірле етіп етересі бірге, шау халық сен, кістанды ұқсағаны бірге, қалаша елешінде.
тавах сирек казаклухуравзем жень перен бада вгод тупсагильне жень. Рад тавхура. Шагнба перен галарам вишленьче, я бивара сиренбесы в булажадаб чибер юлар.